Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sope kita ngaloken Kata Dibata i bas bahan PJJ-nta guna tanggal 6 seh tanggal 12 Juni, mari ras lebe kita ertoto. Isehken kami bujur man Tuhan, Kam Dibata si tetap setia nemani kami. I bas paksa enda pe ate kami erlajar tole arah kebenaren KataNdu i bas bahan PJJ kami, sampati kami arah gegeh kuasa Kesah Tuhan si Badia, maka ngasup kami ngaloken KataNdu ras pe pakeken kami i bas geluh kami. Bujur Tuhan, ngerana Kam, kami anak-anakNdu enggo sikap guna ndengkehken KataNdu, i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, firman Tuhan si jadi renungen man banta ibuat i bas Masmur 133 ayat 1 seh 3. Ogeken kami i bas bahasa Karo ras bahasa Indonesia, sebab bahanta sekali enda labo gedang, tapi gendek. Bagenda firman Tuhan. Keleng ate man senina. Andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina sada perari. Bali kap e ras minak wangi si meherga si cucurken ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku kerahung baju jubahna. Ntah bagi embun i deleng Hermon, si nusur ku deleng-deleng Sion. I je me Tuhan erpadan mereken pasu-pasuna, kegeluhen si la erkeri-kerin. Persaudaraan yang rukun. Nyanyian Ziarah Daud. Sungguh alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun. Seperti minyak yang baik di atas kepala meleleh ke janggut, yang meleleh ke janggut Harun dan ke leher jubahnya. Seperti embun gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Sion. Sebab ke sanalah Tuhan memerintahkan berkat, kehidupan untuk selama-lamanya. Demikian jauh bacaan firman Tuhan. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, Masmur 133 termasuk ku bas kumpulen ende-enden ziarah si benaken i bas bindu 120 seh 134. Lit piga-piga si nuliskenca ende-enden ziarah enda, si enggo pasti teridah i bas Alkitab bahasa Indonesia nari, emkap i bas bindu 120 e me Salomo si nuliskenca. Janah bindu 122, 124, 131 ras 133 e me Daud sendiri si nuliskenca. Ende-enden ziarah enda biasana iendeken kalak Israel si sangana erdalan mulih ku Jerusalem guna ngerayaken wari-wari raya keagamaan. Lit tema-tema khusus i bas ende-enden ziarah enda, si isina secara umum e me pehaga Tuhan Dibata. Mindo penampat ras pasu-pasu i bas Dibata nari, janah kerina si mehuli si niarapken terjadi tengah-tengah kegeluhen kalak si erkemalangen man Dibata. Umumna sair-sair i bas ende-enden ziarah enda gendek, gelah murah iinget si ngendekenca. Secara khusus i bas ogenta sendah, pemasmur ngejapken suasana si dem alu kesenangen ras kiniulin adi kalak si ersenina ersada perari. I bas Alkitab bahasa Indonesia masa kini, nina alangkah baiknya dan senangnya kalau umat Allah hidup rukun. Kata-kata si ersenina ras umat Allah enda banci ertiken hubungen persaudaraan si lit i bas keluarga, ntah pe i antara perpulungen kalak si tek. Sedangken kata-kata ersada perari iterjemahken i bas kata rukun, si ertina baik dan damai, tidak bertengkar, bersatu hati, bersepakat. Ersada perari ntah pe rukun enda ndai ijelasken pemasmur alu dua gambaren, e me minak ras embun. Minak e me sada benda si meherga ras melala fungsina i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel. Jenis-jenis minak si isebutken i bas Pustaka Si Badia e me mur, zaitun, ras narwastu. Telu jenis minak enda rusur icampurken guna erbage-bage keperlun. Pamana ijadiken minak rambut, parfum, alat kecantiken, bumbu i bas masak-memasak, banci ka ijadiken tambar. Arus ka lit i bas upacara-upacara keagamaan, janah biasana ipake guna nangkuhken sekalak imam ntah pe raja. Banci kataken minak enda e me lambang kesenangen, lambang kiniulin, lambang kehamaten, lambang kemakmuren ras lambang pasu-pasu i bas Dibata nari. Adi sioge i bas ayat 2, Minak si jadi lambang kerina si mehuli ras pasu-pasu ndai icucurken ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku kerahung baju jubahna. Harun e me sekalak imam. Imam e me lambang kinirsadan bangsa Israel. Minak si maler ku janggut seh ku kerahung baju jubah imam e ertina kerina si mehuli ras pasu-pasu i bas Dibata nari seh ku kerina kalak Israel, ntah pe igejapken kerina bangsa Israel. Gambaren si peduaken e me embun. Embun e me fenomena alam si biasa terjadi i wilayah Israel Palestina. Kalak Israel paksa si e meteh dua jenis embun, si lit i bas erpagi-pagi ras kabut si lit i bas paksa berngi. Embun si terjadi erkiteken fenomena alam enda pe lit i bas musim kering. E maka sinuan-sinuan tetap banci subur i bas musim perlego erkiteken dat lau i bas embun enda ndai. E maka banci kataken embun enda lambang kegeluhen, lambang vitalitas ntah pe daya i bas Dibata nari, si mpembarui gegeh. Deleng Hermon e me deleng si meganjangna i daerah Palestina. Puncak Deleng Hermon e itutupi alu salju sepanjang tahun. I bas si e jelas gambaren i bas ayat 3, maka embun ras salju si mencair maler ku kerina sungai si lit i daerah Israel Palestina jadi sumber lau, jadi sumber kegeluhen man kerina kalak Palestina, khususna penduduk i deleng-deleng Sion. I ja Jerusalem pajek sebagai ingan rumah pertoton. Rumah pertoton e me lambang kerehen Tuhan Dibata si enggo erpadan mereken pasu-pasuna, kegeluhen si la erkeri-kerin man kerina kalak si erkemalangen man bana, janah menjunjung tinggi kerukunen. Lit sada penafsir si ngatakenca maka ende-enden ziarah bindu 133 enda itulisken kesusuren Raja Daud si ngenanami suasana perpecahen Israel jadi dua kerajaan. E me kerajaan Israel si letakna i bagian utara Israel, pusatna i Samaria, ras kerajaan Jehuda si letakna i bagian selatan Israel, pusatna i Jerusalem. I bas si e tentuna si iarapken kesusuren Raja Daud e me kinirsadan bangsa Israel, sada perari, sabap pasu-pasu Dibata e la erpilihen. Kalimat i bas ayat 3, embun i deleng Hermon, si nusur ku deleng-deleng Sion, e me gambaren pasu-pasu Dibata si la erpilihen, sebab Hermon lit i bas wilayah utara Israel, sedangkan Sion lit i wilayah selatan Israel. Bapa nande turang senina, tema si seh man banta i bas kesempaten PJJ-nta sekali enda, e me pengerakut kinirsadan i bas jabu. Alu tema umum e me budaya ntah pe sangkep nggeluh. Suasana nggeluh si dem alu kesenangen, kiniulin, kedamen, erkiteken sada perari ntah pe rukun, akap kami jadi perayaken kerina jabu. Adi sisungkun kalak si atena erjabu, pastilah lit si ngatakenca tujunna erjabu e me guna rubat, ntah pe dungna sirang. Pasti ratana ngatakenca tujun erjabu e me guna ersada, saling menopang, saling melengkapi, hidup dalam suasana damai ras debanna. Akap kami pe suasana nggeluh si dem alu kesenangen, kiniulin, kedamen erkiteken sada perari enda ndai, labo terjeng jadi perayaken kalak si atena erjabu, tapi pe jadi perayaken kerina kalak i tengah-tengah masyarakat. Sebab kesejahteraan tidak akan terwujud bila masyarakat enda dalam suasana perang. Ertina sada perari ntah pe hidup rukun e me jadi perayaken kerinana kita. I bas kiniteken kalak Kristen si jadi pengerakut kinirsadan i bas jabu tentuna Dibata i bas Yesus Kristus, sabap Dibata si manteki perjabun kalak si tek. Palas perjabun kalak Karo Kristen enda akap kami menyempurnaken palas perjabun i bas budaya Karo. Maka iketen si lit i bas sangkep geluhta kalak Karo Kristen labo terjeng hubungen kekerabaten, tapi si utamana e me Dibata i bas Yesus Kristus. E maka i bas perjabun kalak Kristen kerina jabu iutus guna ncidahken kemulian Dibata. Lebih jelas banci sioge Konfesi GBKP kerna perkawinan poin si pelimaken. Secara khusus i bas ogenta sendah si jadi pengerakut kinirsadan i bas jabu kalak si tek, e me pasu-pasu Dibata. Sabap pasu-pasu Dibata i bas kerina bentukna maler man kerina isi jabu, adi ersada perari, sada ras debanna, ntah pe hidup rukun. Tapi hidup rukun e labo hal si murah. Pendeta Dr. Andar Ismail ngatakenca, kerukunan rumah tangga bukan sesuatu yang terjadi dengan sendirinya. Kerukunan itu harus diusahakan, dan ini adalah tanggung jawab semua pihak. Berkat Tuhan atas keutuhan keluarga bukan turun begitu saja dari langit, melainkan datang melalui diri kita masing-masing, yaitu melalui itikad baik kita untuk menyelesaikan keributan yang terjadi dari hari ke hari. Ertina kerukunen e me proses si harus terus-menerus siupayaken i tengah-tengah kegeluhen perjabunta. Sigangen sora erkiteken beda pendapat, beda persepsi, e me hal si biasa si harus sihadapi. Adi banci sikelola alu mehuli kerina konflik si terjadi tengah-tengah jabu, e me dalan-dalanna kita banci saling memahami ras saling menerima sada ras debanna, si kedungenna semakin mempererat kinisadan i bas jabu. Bage pe selaku kita kalak Karo la banci lang i bas geluh perjabunta sangkap geluh, emkap kalimbubu, senina bage pe anak beru jadi pengerakut kinisadan. La banci lang kita tetap mehamat erkalimbubu, medes ersenina ntah pe mediate kita ersenina, rikut metame eranak beru. Alu bage, arah si e pe banci jadi pengerakut kinisadan i tengah-tengah keluarganta. Si terakhir, Johannes Calvin ngatakenca, adi keluarga harmonis, maka masyarakat pe harmonis. I bas kesempaten enda iajuk kita mulihi, gelah ersada perari hidup rukun, ibenaken i bas jabunta sekalak-sekalak. Alu bage pasu-pasu Dibata pe maler man gerejanta, bage pe maler ku tengah-tengah masyarakat i sekelewetta. Sipindolah gegeh i bas Dibata nari, sebab alu gegehta la kita ngasup nimbak peraten dagingta guna mewujudken kemulian Dibata i bas geluhta. Mari ras kita ertoto. Terpuji Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, sampati kami, benaken bas jabu-jabu kami, tetap kami nggeluh ersada perari, sikeleng-kelengen, janah alu bage banci kinisadan arih kami e jadi usihen man perpulungen Tuhan, man masyarakat sekelewet kami, maka dame sejahtera jadi sikerajangen kami. Pedauh Tuhan ukur serap-serap, egois, saling mementingkan diri sendiri, tapi uga makana tetap kami saling peduli sada ras debanna. Terpuji gelar Tuhan, sempurnaken Kam pertoton kami, sebab Yesus Tuhan kami. Amin.